925-нчи гьадис. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: أرسلت إحدى بنات النبي صلى الله عليه وسلم إليه تدعوه وتخبره. Усамат айта, Пайхаммарны къызларыны бириси Пайхаммарны артындан йиберди, оьзюню атасыны, Пайхаммарны артындан хабар бере туруп, أن صبيا لها أو ابنا في الموت. Ай, Пайхаммаргъа айта, сени къызынгны уланы, яда къызынгны къызы деген, яда уланы деген. Пайхаммарны внучкасы болуп токътай. Оьлюмде деген. Оьлме тура яда оьлюмде, жан базарда. فقال للرسول: ارجع إليها. Пайхаммар алайгьиссалам оьзюгер гелген адамгъа айтгъан: «Сен бар мени къызымны янына къайтып. Сен огъар хабар бер. أن الله تعالى، أن لله تعالى ما أخذ وله ما أعطى». Бары да Аллагьу Таала алагъан затлар олай да, булай да Аллагьныки. Сени затынгны алмагъан, сени къызынгны алмагъан, сени яшынгны алмагъан. Алса да, Аллагь оьзюню затын алгъан. Сени байлыгъынгны алса да, сени байлыгъынгны алмагъан. Аллагь оьзю берген байлыгъын алгъан. Ай, бары да الملك لله, бары да бар зат сени къолунгдагъы, бир зат да сеники де тюгюл. Бары зат Аллагьныки. О саялы Пайхаммар айта, Аллагьгъадыр оьзю алгъан зат. وله ما أعطى. Сагъа берген зат да Аллагьныкидир деген. Сагъа бергени де сеники тюгюл бир зат да. Сенден къалгъан зат да, о да Аллагьныки. Шуну айт шогъар деген. Ва дагъы да айт сен шо къызыма: وكل شيء عنده بأجل مسمى. Бары зат Аллагьу Тааланы янында, инсан болсун, башгъа не жан болсун, бары зат оьзюню Аллагьны янында салынгъан вакътиси бар. Шо вакътиси гелген заманда шо артгъа да тюшмей, шо вакътиден алда да болмай. Шу затланы айтып, сен кёкге, ерге сююнсенг де, гьалак бол, асси бол, йыласанг да, сабурлукъ этип Аллагьдан гелген затгъа гёзьяш тёгюп рази болсанг да, шо Аллагьу Таала буюргъан зат. О саялы, فمرها, сен огъар буюр деген, къызына. فلتصبر ولتحتسب. Сабурлукъ да этсин ва ишни Аллагьгъа да тапшуруп, Аллагьдан гелгенге рази де болуп къойсун. Бу гьадис англатды, гьар адам шу Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам этген васиятны, сизин арагъызда бар буса авруйгъан адам, оьлген адам, шогъар айтмагъа, бола паланланы адамы оьлген десе, гьали телефонлар да бар. Бир де ону гёргюнче де сёйлеп: «Эй, Агьмат, эшитдим, шулай къардашынг гечинген. Аллагьгъадыр бары да алгъан затлар жанны. Аллагьгъадыр бары да сагъа берген затлар да. Дагъы гьар зат Аллагьны ерини янында вакътиси бар, гьисабы, дазуву бар, заманы бар. Сабурлукъ эт. Аллагьдан гелген затгъа рази бол», — деп, муна шуну биз, шу сёзлени барыбыз да айтып билме герекбиз бирев-биревге къыйынлыкъ гелген заманда. Я оьзю биле чи о, оьзю англамайман деп айтмай, шулай исси сёзлер булан къыйынлыкъ гелген адамгъа сабурлукъ салмагъа гёрсете. Васият этмеге. والحمد لله رب العالمين.